ס'האלט מיט די גמרא דף נ ד עמוד א', יתיב ר' יצחק בר שמואל בר מרתא קמיה דרב נחמן. לאמיר נעמען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש לכ' ספאנסער רבי צבי יהודה פאלמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרעי זישע בר' משה אירי עליו השלום. מען וועט ווייטער רעדן וועגן ווען מ'איז בודק א בהמה פון סימני דריסה, דא אז א חיה האט attacked א צווייטע בהמה, און מ'איז חושש קען זיין ס'דא געווען דריסה אין other words געמאכט א בעל מום דורך די pouncing אויף די בהמה. so יתיב ר' יצחק בר שמואל בר מרתא קמיה דרב נחמן. רב שמואל בר מרתא, רב יצחק בר שמואל בר מרתא איז געזעצן פאר רב נחמן, לאמיר געדענקען רב נחמן, ויתיב וקאמר איז געזעצן און האט געזאגט, דריסה שאמרו, אז ווען חזל האבן געזאגט מ'דארף חושש זיין וועגן דריסה, וויפיל דארף מען בודק זיין? צריכה בדיקה כנגד בני מעיים, דארף מען טשעקן די גאנצע בויך, די גאנצע lower level דארף מען אויסטשעקן צו מאכן זיכער עס איז נישטא דארטן קיין גרויסע injury. דאס איז געווען ר' יצחק בר שמואל בר מרתא אין front פון ר' נחמן. ר' נחמן אמר, ס'דא א גירסא וואס זאגט אמר ליה ר' נחמן, הא אלוקים, א לשון שבועה, מורה בה רב מכפה ועד אטמא, אז רב האט גע'פסק'נט ביי דריסה אז מ'דארף בודק זיין, כפה מיינט פון די כף, פון די, אזוי ווי א לעפל, עד הירך, וואס exactly איז די כף? עמיר באלד זעהן, אבער דאס איז קלאר, ער האט עפעס צוגעלייגט מער ווי ר' יצחק בר שמואל בר מרתא, ווייל ער האט געזאגט פון די פון די shoulder, פון די against די גאנצע קישקעס, און דא קומט ר' נחמן און זאגט פון די כף ביז די אטמע ביז די ירך. ווייל מאי כפה, וואס מיינט דא די כף? אילימא כפא דידא אז ס'מיינט די palm of the hand, אויב אזוי גייט אויסקומען אז ר' נחמן דארף מ'זאל בודק זיין פון די shoulder blade ביז all the way ביז די end, פאר מ'גייט ווייטער ווייל אי מותר האדם מן הבהמה א מענטש האט א palm פון א האנט, א בהמה האט נישט קיין palm פון א האנט, so גייט מען מוזן זאגן ס'איז עפעס א אנדערע לעפל. ווי נאך איז דא א shape פון די לעפל, זאגט מען ס'איז די shoulder blades וואס האט somewhat אזוי ווי א לעפל דארט, ממילא מיינט עס from פון די shoulder ביז all the way to the bottom, ביז די אנדערע עק. אבער לויט דעם גייט אויסקומען אז ר' נחמן זאגט אז מ'דארף בודק זיין פון די shoulder till the end, אויב אזוי היינו כנגד בני מעיים, it's basically די זעלבע זאך, און ר' נחמן האט גארנישט צוגעלייגט, ער האט געוואלט, נע, וואס דו זאגסט איז גארנישט, מ'דארף טון אפילו מער, לויט אויב מ'זאגט ס'מיינט פון די shoulder איז עס basically די זעלבע זאך. אלא נאר וואס דען, ר' נחמן האט געהאלטן מ'דארף בודק זיין מכפא דמוחא from the skull עד אטמא ביז די rear end, אויב אזוי דאס איז מער ווי סתם די בני מעיים, ווייל דאס include אלעס אויכעט ס'נעמט אריין די קנה און די ושט וואס לויט ר' יצחק בר שמואל בן מרתא איז יענץ נישט געווען included, ר' יצחק בר שמואל בן מרתא געהאלטן ניין, נאר צווישן די פיס basically, צווישן די front legs און די back legs, פון די neck ביז די tail לאמיר זאגן, קומט ר' נחמן זאגט ניין מ'דארף אויך בודק זיין די קנה און די ושט. כי סליק רב חייא בר יוסף, רב חייא בר יוסף איז ארויפגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, אשכחינהו לרבי יוחנן האט ער געטראפן רבי יוחנן וריש לקיש, דיתבי וקאמרי זיי האבן געשמועסט אין לערנען זיי האבן געזאגט אז דריסה שאמרו, ווען חזל האבן געזאגט אז ס'איז דא א שאלה פון דריסה, צריכה בדיקה כנגד בני מעיים דארף מען בודק זיין די גאנצע קישקעס. אמר להו האט רב חייא בר יוסף געזאגט הא אלוקים א לשון שבועה, מורה בה רב רב מכפה ועד אטמא אז רב האט געזאגט מ'דארף בודק זיין פון די כף ביז די ירך. אמר ליה ריש לקיש מני רב ומני רב, איך הער דא א גאנצע צייט פסוקים פון רב, ווער איז דער רב? ווער איז דער מענטש? ולא ידענא ליה, איך קען אים נישט, מען זאגט אזויפיל זאכן פון אים און איך ווייס אפילו נישט ווער ס'איז. אמר ליה האט ריש לקיש, אמר ליה ריש לקיש האט ריש לקיש געזאגט מני רב ומני רב, ולא ידענא ליה. אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט ולא נהירא ליה, דו געדענקסט דען נישט, לאותו תלמיד ששימש את רבי, את רבי רבה ואת רב חייא, ס'איז געווען די א תלמיד וואס האט משמש געווען די גרויסע רבי, דאס איז רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש. און רבי חייא והא אלוקים און ער שווערט אז כל אותן שנים ששימש אותו תלמיד, אלע יארן וואס רב האט משמש געווען בישיבה בשעת ער איז געזעצן, אני שמשתי בעמידה האב איך משמש געווען בעמידה, נאר די פאקט אז ער איז געזעצן בשעת'ן משמש זיין מיינט ער איז געווען פון די אויבן אן תלמידים, ער איז געווען זייער close, ער איז געווען א חשוב'ער תלמיד בשעת איך האב נאר געקענט שטיין, אזוי ווי מ'זאגט א משל רבי סטעפאנסקי האט געזאגט רב אשר אריאלי'ס תלמידים, יא, ווער זיצט אין די front? די חשוב'ע חשוב'ע תלמידים, די בוגרי תלמידים וואס זענען שוין דארט פופציג יאר, זיי זיצן אין front, די נייע newcomers וואס קומען די שנה ראשונה, די ערשטע יאר אין ישיבה, זיי שטייען אינדרויסן אין די hallway, so בשעת ער איז געזעצן און באדינט זיצעדיגעהייט, האט רבי יוחנן געזאגט איך בין געשטאנען אינדרויסן און משמש געווען. די גמרא דף קל"ז עמוד ב' דא זאגט אז רבי יוחנן האט געזאגט ער איז געזעצן 17 שורות behind רב, again ער ווייזט ווי חשוב רב איז געווען, איך בין געזעצן 17 שורות behind, און האט די גמרא לייגט צו דארטן אז ווען רבי און רב האבן זיך געקריגט אין לערנען איז געפלויגן זיי קוקן די ניר, פונקען פייער איז געפלויגן צווישן זיי, אבער על כל פנים זעט מען ער איז געווען א גרויסער מענטש, ומאן גבר, מיט וואס איז ער געווען גרעסער ווי מיר, הוא גבר בכולא, ער איז געווען א גדול בכל, רש"י זאגט בתורה ובחסידות, ביידע זאכן, ער האט געהאט ביידע מעלות, על כל פנים אה האט זיך ריש לקיש דערמאנט, מיד פסק ריש לקיש ואמר, רבי ריש לקיש האט זיך דערמאנט און ער האט געזאגט ברם יא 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 יעצט געדענק איך, זכור אותו האיש לטובה, איך געדענק אים צום גוטן שאמרו שמועה מפיו, מען האט געהערט די following statement פון אים, שמיטה. איז שחיטה. טאמער נאכן שעכטן די בהמה טרעפט מען די windpipe איז dislocated, ס'איז נישט לעבן די באק און ס'איז אויך געשאכטן, מ'זעט דארטן אז ס'דא א שניט פון א מעסער אזוי ווי מ'שעכט נארמאל אזוי ווי מ'דארף צו שעכטן און אונז ווייסט מען נישט אויב ס'איז געווארן dislocated פאר די שחיטה, אויב אזוי איז עס א טרייפה, אויב ס'איז געשען דורך די שחיטה איז עס כשר, איז די הלכה כשרה ס'איז כשר, פארוואס? שאי אפשר לשמיטה שתיעשה שחיטה, היות די קנה רוקט זיך אוועק, אויב אזוי it's out of position קען מען עס נישט שעכטן נארמאל, היות אונז זעהן מיר אז ס'איז דאס א nice cut, א straight cut, א ריכטיגע שחיטה, מוז זיין ס'איז געווען connected בשעת'ן שעכטן, נאכדעם האט זיך עס אוועקגערוקט, ממילא איז עס איז כשר. לאמיר געדענקען, די קנה איז אזוי ווי א rubber band, ס'איז אויסגעצויגן, ס'איז tight, און ממילא טאמער ס'האט זיך אוועקגעגליטשט פאר די שחיטה וואלט נישט געווען שייך עס צו שניידן, היות למעשה זעהט מען ס'איז געשניטן געווארן דורך שחיטה, איז דאס א ראיה אז ס'איז געווען מחובר בשעת'ן שעכטן. אבער ווען רבי יוחנן אמר ניין, מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף די סברה מתיר צו זיין, ווייל ס'איז מעגליך אז די שחיטה איז געווען אפילו ווען ס'איז געווען dislocated, פארוואס? ווייל יביא, ער גייט אנכאפן די קנה אין די ושט, ויקיף און ער גייט עס אויך שניידן אויף א צווייטע פלאץ, פארקערט, ויקיף און ער גייט שניידן נאכאמאל, in other words, כאפ יעצט אן די קנה אין די ושט, שנייד עס דורך נאכאמאל און גייסט compare ן די צוויי שניטן עסטו קענען זען טאמער ס'איז אזוי ווי די שחיטה אדער נישט, אויב ביידע זענען גלייך דעמאלס איז די בהמה אסור ווייל אזוי ווי יעצט איז עס נישט געווען אויף די ריכטיגע location איז אויב ס'איז די זעלבע color ווי די אנדערע איז די אנדערע אויך נישט געווען אויף די ריכטיגע location, אויב ס'וועט זיין א אנדערע color דעמאלס ווייס איך די שחיטה איז געווען ריכטיג, די יעצטיגע שניידן איז נישט קיין גוטע שניידן. אבער מ'זעט דא א אינטערסאנטע זאך, קודם האט ריש לקיש נישט געוואוסט ווער איז רב, רבי יוחנן האט דערמאנט ווי גרויס רב איז, די גרויסקייט פון רב, suddenly האט ריש לקיש זיך דערמאנט, אה יא יא, און ער געדענקט נאך פרטים, און ריש לקיש האט נאך געדענקט א מימרא פון רב, אבער למעשה רבי יוחנן אליינס דינגט זיך אויף רב, even though ער האט געהאלטן פון רב עולם ומלואו, חשוב חשוב חשוב, אבער למעשה האט ער זיך געדינגען מיט דעם. די פלא איז נאך מער, ווייל די גמרא זאגט אין ביעא דף ד' עמוד א', סוף כל סוף ווען ס'דא א מחלוקת צווישן רב און רבי יוחנן ווי וועמען פסק'נט מען? פסק'נט מען אזוי ווי רבי יוחנן. דאס הייסט על אף גודל גודלו של רב, וואס אונז האבן בכלל נישט קיין השגה ווי גרויס רב איז געווען, אבער בפסק איז רבי יוחנן געווען גרעסער, ווייל מען פסק'נט אזוי ווי רבי יוחנן. אין סטאלין אין בארא פארק איז איינער פון די ראשי ישיבות הייסט הרב הגאון ר' משה העס, א גרויסע תלמיד חכם, א מח נפלא, און ער קען אים טרעפן אסאך מאל שטיין ביי די וואנט פאר'חלומ'ט, קלערן און לערנען, ליגן און לערנען, קאכן און לערנען. האט ער דערציילט ער איז אמאל געווען א עדי קידושין ביי א חתונה, און ר' משה פיינשטיין זכרונו לברכה איז געווען די מסדר קידושין. בשעת די קידושין, בשעת די actual מעשה קידושין, האט ער זיך פאר'חלומ'ט אין לערנען, און ער איז נישט געווען זיכער אויב ער האט געזען די מעשה קידושין. so נאך די גאנצע חופה גייט ער צו צו ר' משה און זאגט אז ער איז נישט זיכער אז ער האט געזען די זאך. האט ר' משה געזאגט די קידושין איז א גוטע קידושין. נישט קיין שאלה, ס'איז גוט. האט ר' משה געזאגט, האט ר' משה העס געזאגט, אז לויט די ברכת שמואל אין די און די דף, איז דא א פראבלעם דערמיט. האט ר' משה געזאגט א געוואלדיגע statement, האט ר' משה געזאגט ר' ברוך בער איז גוט פאר שיעור, אבער יעצט איז פסק, און פסק איז גוט. א similar זאך דא צו ר' יוחנן. ווען ס'קען זיין רב איז געווען זייער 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 חשוב, אבער ווען ס'קומט צו הלכה פסק'נט מען אזוי ווי רבי יוחנן, נישט קיין חילוק ווי גרויס רב איז געווען, פסק איז פסק, הלכה פאר שיעור איז עס גוט, אבער הלכה איז עפעס אנדערש. אמר רב נחמן, לא שנו אז רב איז מתיר אן קיין בדיקה, לויט רבי יוחנן וועט מען דארפן בודק זיין, אלא נאר שלא תפס, ער האט נישט אנגעכאפט בסימנים, ער האט נישט אנגעכאפט די קנה און די ושט בשעת'ן שעכטן, אבל תפס בסימנים ושחט, אויב האט ער אנגעהאלטן די סימנים די קנה און די ושט און אזוי געשחטן, אפשר לשמיטה שתיעשה שחיטה איז שייך אפילו אויב די קנה איז געווען dislocated טאמער ס'איז נישט געווען אויפן פלאץ, ס'גייט נישט אזוי ווייטער אויף ווייל ער האלט עס דאך אן, אויב אזוי אויף ביי די פאל וועט מען נישט קענען מתיר זיין די בהמה based אויף וואס מ'זעט אפילו אויף די סמך בדיקה וואס רבי יוחנן האט געזאגט, ווייל ס'איז שייך, מ'האט עס אנגעכאפט האסט עס צוריקגעברענגט, פארדעם האסט עס געקענט שניידן. געשטאנען אין די סיפא פון די משנה, זה הכלל, יעדע בהמה וואס האט א מכה, וואס א צווייטע בהמה וואס ווען זי האט דעם מכה וואלט נישט געבליבן לעבן, איז דאס א שיעור צו זיין א טרייפה. לאתויי מאי, וואס קומט מען דא מרבה זיין? לאתויי שב שמעתתא, צוצולייגן נאך די זיבן אנדערע הלכות, די זיבן טרייפות וואס די אמוראים האבן מקבל געווען בקבלה פון זייער רעביס, מען האט עס אויסגערעכנט אנהייב פרק דף מ ב עמוד ב'. נאר ס'דא אנדערע טרייפות, אנדערע מכות וואס מ'האט נישט אויסגערעכנט דא אין צווישן די טרייפות. so דבי יוסף רישבא, די משפחה פון רבי יוסף וואס איז געווען א פאנגער, א צייד, מחו בגידא נשיא וקטלי, פלעגן שמייסן די בהמה אין די גיד הנשה, מ'האט גענומען א פייל אדער א שטעקן און געגעבן א whack דארט אויף די גיד הנשה, און דאס האט געמאכט אז עס זאל שטארבן דערפון. דורך שמייסן די גיד הנשה איז די בהמה געשטארבן. אתו לקמיה דרבי יהודה בן בתירא זענען זיי געקומען פרעגן רבי יהודה בן בתירא אויב מען גייט שעכטן די בהמה נאכדעם וואס מען האט עס געשמיסן, it's still beating a beat, די הארץ לויפט נאך, אלעס גייט נאך, הייסט עס א טרייפה אדער נישט? היות אלע פון זיי זענען געשטארבן eventually פון דעם, איז עס שוין א טרייפה אז מען קען עס שוין נישט שעכטן אדער נישט? אמר להו האט ער זיי געפרעגט וכי להוסיף על הטריפות יש, עטס ווילסט דא צולייגן אויף מער טריפות וואס אונז האבן במסורה, אין לך טריפות, אין לך אלא מה שמנו חכמים, אונז האבן נאר די list וואס חזל האבן אונז געגעבן, די גיד הנשה איז נישט אויף יענע list, און ממילא איז עס נישט קיין טריפה, טאמער די בהמה לעבט נאך אפילו האסט שוין געשלאגן די גיד הנשה קענסטו נאך שעכטן. רב פפא בר אבא רישבא, די משפחה אדער די ס'דא א גירסא וואס זאגן די בי רב פפא בר אבא רישבא, די נעצער, די אויך די פאנגער, אויך א צייד, אינטערסאנט, מחו בכוליא וקטלי, פלעגן שמייסן אין די kidneys און אזוי זענען זיי געשטארבן. אבער לכאורה פאר מ'גייט ווייטער, שווער צו פארשטיין. וואס וואס האבן זיי, וואס איז געווען זייער ביזנעס, וואס האבן זיי דא געוואלט טון מיט די בהמות, זיי האבן עס געהארגעט, אויב צו פארקויפן פאר א גוי, הרג'נען בהמות, יא דורך די kidney אדער דורך די גיד הנשה, ס'איז א איסור גמור. א איד טאר נישט זיין אין ביזנעס צוצושטעלן טרייפות פאר א גוי. נאך מער, א איד טאר נישט קויפן אין McDonald's כדי צו געבן צו עסן פאר זיינע גוים. ער קען זיי געבן געלט, געבן רשות צו נוצן די credit card און זאלן זיי קויפן ווי זיי ווילן. ער טאר זיי נישט געבן. so וואס איז שייך? וואס האבן זיי דא געטון? זיי האבן געהארגעט די בהמות פארן שעכטן? וואס האבן זיי דא געוואלט טון? האט רבי דוד שמואל געוואלט זאגן אז די עיקר ביזנעס לכאורה איז געווען אדער אין פעל אדער אין פעטס. אין other words נישט פון געבן צו פארקויפן די פלייש צו עסן, און היות ס'איז נאר א די פלייש איז נאר א טפל דעמאלס איז מותר אפילו צו פארקויפן פלייש פאר די גוים, so טאמער איינער וויל פארקויפן ביליגע פלייש פאר א גוי שטייט אין שולחן ערוך אין די פוסקים שעכט עס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, דארפסט עס אבער נישט זאלצן, דארפסט נישט ארויסנעמען די חלב, ווייל דם און חלב איז נישט קיין פראבלעם לגבי אריינגיין אין ביזנעס דערמיט, די פראבלעם איז נאר צו געבן א טרייפע אריינצוגיין אין ביזנעס. ס'האבן אונז אבער געשמועסט די נייע פאטענט וואס איז דא אין קרית יואל צו האבן כשר לפסח מצה א גאנץ יאר, אבער ס'זאל זיין ביליגער, וואס טוט מען? זיי האבן א כשר לפסח מצה געמאכט דורך גוים, נישט דורך 18 מינוט, מ'איז נישט מקפיד אויף גארנישט, it's the shape, it's the taste, it's the oven, ס'איז די brick oven, ס' taste ממש די זעלבע זאך, אבער די רבנים, די התאחדות האט געוואלט געבן א הכשר האבן זיי זיך אויסגענומען אפאר תנאים, number one, ס'מוז שטיין אויף די box און אויף די פלאסטיק אז ס'איז חמץ גמור, number two ס'זאל זיין א אנדערע size, ס'זאל נישט נאר אויף די box, אויף די פלאסטיק וואס wrap ט עס ארום, plus ס'זאל זיין א אנדערע size, ס'זאל זיין אלע קלענער. די מצה זאל זיין א אנדערע size, און מילא די box אויך, ס'איז קלענער, מ'זאל קענען ס'זאל זיין obvious אז ס'איז א חילוק, עס שטייט חמץ איז נישט כשר פאר פסח, שטייט בפירוש multiple times אז ס'איז נישט גוט. ועל כל פנים, אתו לקמיה דרבי אבא, זיי קומען, וואס? ניין, ס'זעהט אויס ס'שטייט עטליכע מאל חמץ חמץ, ס'איז א אנדערע size, ס'איז א קלענערע box, ווייל די מצה איז. יא, ווייל מ'איז נישט מקפיד אויף 18 מינוט. ס'איז פאר דעם קען זיין אסאך ביליגער, ס'איז גוי'אישע ארבעטארעס, ס'איז hand hand געהאנט געוועלגערט, אבער אלץ ווערט געטון דורך א גוי, ס'איז שלא לשם מצות מצוה. על כל פנים. שלא לשליח תמיד, גארנישט. ס'איז דא א משגיח תמיד אז מאכן זיכער אז ס'נישט צו פסח'דיג. יא, ס'זאל נישט ווערן אויסגעמישט מיט די אנדערע. לייג עס צוריק אויף די מ'האט טיש. שוין אנגעהויבן אין וויליאמסבורג האט מען שוין אנגעהויבן די מצות נעכטן נאכט צום לכבוד פסח פון תשפ"ז. די process has begun. על כל פנים, זיי קומען פרעגן, זיי ס'איז די קליינע bakeries, די גרויסע bakeries הייבן שוין אן יעצט. אבער אתו לקמיה דרבי אבא, זיי קומען פרעגן רבי אבא, וואס קען מען טון מיט די בהמה וואס מ'האט געשלאגן די kidney פאר מ'האט עס גע'שחט'ן, קען מען, איז כשר אדער נישט? אמר להו האט ער געזאגט, וואס וכי להוסיף על הטריפות יש, עטס ווילט צולייגן צו די list פון טריפות, אין לך טריפות אלא מה שמנו חכמים, ממילא this is not on the list, אויב אזוי איז נישט קיין טריפה. פרעגט די גמרא, איך האב א technical issue, והא קא חזינן דקא מייתי, למעשה די בהמות שטארבן סיי וועגן די kidney סיי וועגן די גיד הנשה, פארוואס טאקע איז עס נישט אויף די list פון די טריפה? זאגט די גמרא גמירי, דאס איז נאר מיין מסורה, דאי בדרי לה סמא חיי, טאמער האט מען זיי געגעבן א certain medication וועלן זיי לעבן, און ממילא איז דער מכה נישט קיין automatic גזירה למיתה, ס'הייסט נישט קיין טריפה. די זעלבע זאך זעט אסאך מאל מענטשן קענען שטארבן פון א נארישע infection פון א needle, יא למשל אז איינער האט נישט קיין tetanus shot, א נארישע טראפ rust קען אויך הרג'ענען א מענטש, אבער נישט פאר דעם ווען איינער באקומט א שניט ווערט עס suddenly א טרייפה, פארוואס? ווייל ס'דא medication וואס קען treat ן מען זאל נישט ווערן קיין טרייפה, ממילא די kidney און די גיד הנשה אויכעט גייט ער נישט ווערן קיין טרייפה וועגן דעם. אונזער משנה, די נעקסטע משנה הייבט זיך אן, ואלו כשרות בבהמה, די טרייפות זענען נישט קיין פראבלעם ביי א בהמה, די פריערדיגע משנה האט זיך אנגעהויבן, אלו טריפות בבהמה. תוספות איז מעורר מען זאל נישט זאגן, אויב מען האט שוין אויסגערעכנט די טרייפות אין די פריערדיגע משנה ווייס איך שוין אז אלעס אנדערש איז שוין כשר. by process of elimination whatever is not mentioned אין יענע משנה, לכאורה וואלט געדארפט זיין כשר. זאגט תוספות, מען דארף אלע האבן אזוי ווי מען זעט אנהייב פרק, מען רעכנט דארט אויס פארוואס מען דארף האבן אלע that was listed. אבער זאגט די משנה, ואלו כשרות בבהמה, די following מכות זענען נישט קיין פראבלעם ביי בהמה, זיי ווערן נישט קיין טרייפה. וועלכע? נקבה הגרגירת, טאמער ס'דא א לאך אין די wind pipe, די ושט איז א פראבלעם אפילו בכל שהוא, די wind pipe איז נישט קיין פראבלעם, או שנסדקה אדער ס'דא א slice from top to bottom, ווילאנג ס'זאל נאך איבערבלייבן א טראפקעלע, ווילאנג ס'נאך דא עפעס connected on top, עפעס connected on bottom איז נישט קיין issue, מ'האט עס מסביר געווען ווייל ווען ס'בייגט זיך אראפ כסדר, it stretches out און ממילא it seals itself, בלייבט עס פארמאכט. עד כמה תחזור, ביז וויפיל קען פעלן פון די windpipe, עס זאל נאך אלץ זיין כשר. רבי שמעון בן גמליאל אומר עד כאיסר האיטלקי, ביז דער coin, די איסר פון איטאליע, און that's enough, דאן ביז אהין וועט עס זיין כשר. נפחסו הגלגולת ולא ניקב קרום המוח, ווען מ'האט ארויסגענומען דאס א שטיקל פון די ביין פון די skull, אבער עס האט נישט דורכגעלעכערט די wrapping פון די brain, איז ניקב הלב, אדער ס'דא א לאך אין די הארץ, אבער ולא לבית חללו, עס האט נישט דורכגעלעכערט אריין אין די chambers of די הארץ, עס איז נישט אריין אזוי טיף. נשברה השדרה, טאמער די שדרה האט זיך צובראכן, אבער ולא נפסק החוט שלה, די spinal cord האט זיך נישט אפגעהאקט. ניטלו הכבד ונשתייר הימנו כזית, טאמער מען האט אוועקגענומען די לעבער איז נאך געבליבן כאטשיג א שיעור פון א כזית, האט מען געהאט אויבן אפילו א כל שהוא, היות ס'איז א זאך וואס וואקסט צוריק איז ווערט עס נישט קיין טרייף וועגן דעם. עס איז דא plenty מענטשן וואס מיינען זיי גייען באקומען אסאך כבוד, אבער למעשה they settle even פאר אביסל כבוד כאטשיג א כזית זענען זיי אויך happy. מען זאגט אז ס'איז געווען א איד וואס איז אריינגעקומען בית מדרש ער האט expected זיכער ער גייט באקומען שלישי, ער רופט שלישי און ס'גייט נישט, זאגט ער okay מסתמא וועט זיין שישי, ווייסטו אז נישט שלישי מסתמא וועט זיין שישי, און ער ווארט ער גרייט זיך שוין צו פאר שישי מאכט ער איז שוין ready, ניין נישט, okay מסתמא אחרון, okay ביי אחרון שטייט ער שוין ביים פלאץ, ביים מפטיר איז שוין ממש ביים בימה, און suddenly ס'גייט נישט, הגבה כאטשיג אויך נישט, און די גבאי קומט צו און ער ווייזט אים אזוי גלילה, זאגט ער אים האלא, נישט קיין כבוד איז נישט, אבער נישט קיין בזיונות, אבער דא איז דא נאך געבליבן ניטלו הכבוד, מען האט אוועקגענומען די כבוד, נשתייר הימנו כזית, בדיעבד עפעס וועט מען נאך זוכה זיין, זעט אויס אז די גלילה איז ווייניג ווי א כזית. המסס ובית הכוסות שנקבו זה לתוך זה, ס'האט זיך געשמועסט די בהמה האט פיר stomachs, ס'גייט דורך, ס'איז מעלה גרה דורך אלע פיר, so די המסס און בית הכוסות are number two און number three פון די list פון stomachs, זיי זענען connected, ס'איז דאך דא א לאך צווישן וואס connect זיי ווי ס'גייט אריבער פון איינס צום צווייטן, שנקבו זה לתוך זה, so לאמיר געדענקען, היות ס'גייט אריבער פון איינס צום צווייטן מיינט אז ס'איז דא א לאך צווישן איינס פון צווייטן, אבער די outside wall איז נאך אלץ sealed, so אויב אזוי טאמער ס'איז דא א נייע לאך צווישן זיי איז אויך נישט געפערליך ווייל זיי זענען שוין צוגעוואוינט צו deal ן מיט לעכער ווי לאנג ס'איז נישט אן די outside corner. ניטל הטחול, מ'האט ארויסגענומען די spleen, ניטלו הכליות, מ'האט ארויסגענומען די kidneys, ניטל לחי התחתון, מ'האט ארויסגענומען די lower jaw, ניטל האימשלה, ביי די females האט מען ארויסגענומען די רחם, והחריסה, א liver וואס איז געווארן צוזאמגעצויגן, ס'ווערט הארט אזוי ווי די bark פון א טייטלבוים, ווייל די בהמה ווערט דערשראקן בידי שמים, למשל טאמער ס'איז געווען א בליץ אדער א דונער, דעמאלס איז עס די אלע זענען די בהמה נאך אלץ כשר, טאמער אבער איז געווארן דערשראקן דורך א מענטש וואס האט עס דערשראקן, דעמאלס גייט עס נישט צוריק ווערן צוריק פריש און ממילא וועט עס זיין א טרייפה. הגלידו, אויב ער האט גע peel ט די skin פון די גאנצע בהמה, ר' מאיר, מכשיר ר' מאיר זאגט ס'איז okay, וחכמים פוסלין חכמים זאגן אז ס'איז פסול. אז די ערשטע משנה פון די פרק האט אויסגערעכנט די טרייפות, האט די משנה אנגעהויבן אלו טרייפות. אונזער משנה הייבט אן זענען נישט קיין טרייפות און הייבט אן אלו כשרות. בדרך כלל ווען ס'שטייט ווארט אלו, דיע זענען מיינט דווקא דיע. למעט זיין everything else וואס איז נישט מענטשן איז נישט included אין די list. אויב אזוי האבן מיר דא א פראבלעם. וואס וועט זיין די הלכה מיט די וואס זענען נישט מענטשן אין די ערשטע משנה אלץ טרייפות, וואס מען וואלט געמיינט זיי זענען כשר, און דא אין אונזער משנה היות ס'שטייט נאר די זענען כשר איז משמע אז everything else איז א טרייפה. איז דא א סתירה צווישן די צוויי משנות אדער נישט? זאגט מיר רבי יוחנן אמר אלו טרייפות דווקא ווען ס'שטייט די ערשטע משנה אז די זענען טרייפות, that's exact, און ס'קומט ממעט זיין א מכה וואס איז נישט דערמאנט געווארן דארט, anything וואס איז נישט mentioned דארט איז נישט קיין טרייפה. רבי שמעון בן לקיש אמר אלו כשרות דווקא ניין, די real list, די proper list איז וואס שטייט דא ביי אונז, די אלע זענען כשר, און ס'איז ממעט די אנדערע וואס זענען נישט דערמאנט אין די משנה, זיי זענען נישט כשר. במאי קא מיפלגי וואס איז דא די סברות המחלוקת? כדרב מתנה אזוי ווי רב מתנה האט געזאגט. דאמר רב מתנה, האי בוקא דאטמא דשב מדוכתיה, די femur bone וואס האט זיך ארויסגערוקט פון די hip bone, פון די socket פון די hip, איז די הלכה טרייפות אזא גרויסע main ביין, אויב אזוי ווערט עס א טרייפה. די גמרא איז מסביר וואס איז די סברה פון each פון זיי פארוואס ער האלט אזוי, ווי אזוי גייט מען די פאל פון רב מתנה תולה זיין אין די מחלוקת. רבי יוחנן אמר אלו טרייפות דווקא, עס קומט ממעט זיין anything וואס שטייט נישט דארטן אז ס'איז נישט קיין טרייפה. איז תנא טרייפות, האט די תנא געלערנט אנהייב אין די ערשטע משנה די list פון די טרייפות, ותנא און צום סוף פון יענע משנה שטייט זה הכלל, וואס ווייסט מען אז שטייט זה הכלל קומט עס עפעס מרבה צו זיין, עס קומט מרבה זיין די טרייפות וואס שטייט נישט אין די משנה בפירוש, נ ד עמוד בית, וחזיא לדרב מתנה דאתיא בזה הכלל, דער תנא האט פארשטאנען אז די פאל פון רב מתנה, דער דיכט, דער גרויסע hip bone וואס גייט ארויס פון פלאץ וואס דער תנא האט מתיר געווען לויט ר' יוחנן, גייט ווערן נתרבה פון זה הכלל צוזאמען מיט די אנדערע טרייפות, אויב און גייט עס נישט ממעט זיין, מאי טעמא? וואס איז די reason ביי די פאל ווערט עס אויך נתרבה פון זה הכלל? דדמיא לנטילה, ס'איז similar צו די אנדערע טרייפות פון נטילה, איברים וואס מ'האט ארויסגענומען, די משנה האט אויסגערעכנט דארטן אז ס'וועט זיין א טרייפה, now די ביין וואס איז ארויס פון די socket איז אויכעט אזוי ווי ארויסגענומען, ס'איז ארויסגענומען פון זיין לאך, פון זיין socket. היות ס'איז similar צו די אנדערע טרייפות פון נטילה, איז דאס נתרבה געווארן זה הכלל אז די hip bone, די femur bone וואס ארויס פון די hip, איז אויך considered א טרייפה. תנא אלו טרייפות, נאכדעם האט די תנא געלערנט די ליסט פון טרייפות ממעט זיין הני הוא דטריפה, דווקא די נטילות, מען האט ארויסגענומען די לעבער, די אנדערע נטילות וואס שטייט דארט אין די משנה, זיי זענען טרייפה פארוואס? ווייל מען האט ארויסגענומען די גאנצע אבר all the way. אבער הא דרב מתנה, די פאל פון די hip bone, די femur bone ארויס פון די hip, כשרה עט זיין כשר. קומט אויס לויט ר' יוחנן גייט די משנה מיט א מהלך פון דריי steps. number one, ס'דא 18 טרייפות. די number two, זה הכלל קומט מרבה זיין נאך similar צו די אלע וואס מען האט אויסגערעכנט. number three, יעצט האט מען מורא געהאט מען וועט אויך מרבה זיין די femur bone וואס ארויס פון פלאץ, האט מען צוגעלייגט אלו טרייפות אז ס'קומט ממעט זיין ניין, די femur bone נישט. ר' שמעון בן לקיש אמר, אלו כשרות, די משנה כאפט אן אלו כשרות, די ליסט איז דווקא דאס איז exact. תנא טרייפות, די תנא האט געלערנט די טרייפות אין די פריערדיגע משנה ותנא זה הכלל, עס מרבה אפילו עפעס וואס שטייט נישט אין די משנה בפירוש. וחזי לדרב מתנה דלא אתיא בזה הכלל, די תנא האט פארשטאנען די פאל פון רב מתנה איז נישט, ער האט נישט נתרבה ווערן אין די ליסט פון די זה הכלל, מאי טעמא פארוואס איז נישט included, ווייל לאו לנקיבה דמיא, ס'איז נישט similar צו די ליסט פון נקיבה וואס שטייט דארט אין די משנה, די נקיבת הוושט, די לאך אין די ושט און די לאך אין די קרום פון די מח אדער לאך אין די לונגען, ולא לפסיקה דמיא, ס'איז אויך נישט similar צו די טרייפות וואס זענען געווארן אפגעהאקט, די קנה, די foot, די wind pipe אדער די חוט השדרה, און לנטילה נמי לא דמיא, ס'איז אויך נישט similar צו די טרייפות פון נטילה, ווייל די ביין איז למעשה נישט אוועקגענומען געווארן אינגאנצן, it's just dislocated, it's not on the proper פלאץ. קומט אויס לויט די ערשטע משנה וואלט איך געקענט מיינען אז די femur ביין וואס גייט ארויס פון די hip איז נישט קיין טרייפה. און אויף דעם תנא איז געשטאנען אין אונזער משנה, אלו כשרות, קום איך ממעט זיין, הני הוא דכשרות, די ליסט דא וואס שטייט וואס שטייט ביי אונז אין די משנה, טאמער מ'האט ארויסגענומען די טחול אדער די כליות, זיי זענען כשר. אבער דער רב מתנה, אדער די dislocation פון די femur bone לויט רב מתנה, טרייפה עט זיין א טרייפה. קומט אויס לויט רב שמעון, רעדט אויך די משנה אויף דריי שלבים. קודם רעכנט מען אויס 18 טרייפות, נאכדעם קומט זה הכלל איך בין מרבה נאך. האט ער מורא געהאט קען זיין מ'גייט נישט מרבה זיין די femur וואס ארויס פון פלאץ, אויף דעם האט ער געשריבן אין אונזער משנה אלו כשרות, excuse me, אלו כשרות, נאר די זענען כשר, אבער די עד ירך די femur bone עט זיין א טרייפה. כ'וואלט דאנקען דא מיין חשוב'ע זון פאר מיר ברענגען א tissue. Thank you. גופא האבן מיר געלערנט, אמר רב מתנה, האי בוקע דאטמא דשף מדוכתיה, דער גרויסע femur bone גייט ארויס פון די פון די socket פון די hip, איז די הלכה ס'איז א טרייפה. ורבא אמר רבא זאגט כשרה ס'איז כשר, זאגט אבער זאגט אבער רבא, ואי איפסיק ניביה, טאמער האט זיך אויך צוריסן די גיד, וואס איז א גיד? די ligament וואס connect די femur bone צו די hip, טרייפה וועט עס זיין א טרייפה. והלכתא די גמרא פסק'נט הלכה למעשה, איפסיק נמי אז אפילו אויב מ'האט געשניטן די ligament, כשרה איז עס כשר, עד דמיתעקלא איתעקולי, חוץ טאמער ס'וועט ווערן פארשימלט, טאמער ס'ווערט פארשימלט די ligament דעמאלטס וועט עס זיכער זיין א טרייף. געשטאנען די משנה, עד כמה תחסר, ביז וויפיל קען פעלן פון די גרגרת, פון די wind pipe, עס זאל נאך אלץ זיין כשר, רבי שמעון בן גמליאל האט געזאגט די שיעור איז עד כאיסר האיטלקי, ביז די size פון די Italian איסר. אמר זעירי, אתון דלא מתחמי לכון שיעורא, עטץ קענסט נישט די מטבע, עטץ ווייסט נישט וויאזוי א coin פון Italy זעט אויס, איז שיעורא בדינרא כורדינאה, וועל איך זאגן ס'איז similar צו א צווייטע coin וואס עטץ קענטס יא, איך ווייס ווען איינער קען נאר די האלבע שקל פון ארץ ישראל, ער ווייסט נישט די size פון א quarter, קען זיין מ'וועט אים זאגן די האלבע שקל פון ארץ ישראל וואס איז די זעלבע size אזוי ווי אמעריקאנער quarter, צו א שקל אין ארץ ישראל אזוי ווי American dime. והוה כפשיטא זוטרתא אזוי ווי די most common קליינע מטבע וואס דרייט זיך ארום אין די גאס. ומשתכחא ביני פשיטי דפומבדיתא, מען קען עס טרעפן צווישן די רעגולער מטבעות וואס מען טרעפט אין פומבדיתא. אמר רב חנא פתוראה, האט רב חנא די געלט וועקסלער, די געלט exchange man געזאגט, ווי זעט מען נאך אזא סארט לשון? די וואך אין די פרשה, אויפן פסוק בלעם בן בעור פתורה, זאגט רשי, ער ברענגט צו א מדרש, פתורה איז מלשון שלחן, אזוי ווי א טיש, אזוי ווי כשלחני הזה, שכולם מרצין מעות לפניו, יעדער איינער ברענגט זייער געלט און ער exchange ט די געלט. אזוי אויך זענען מענטשן געקומען צו בלעם, ער זאל שעלטן צרות יגון ואנחה פאר אלע זייערע שונאים. על כל פנים, אמר רב חנא פתורה, האט רב חנא דער געלט וועקסלער געזאגט, עיילא מינאי הוה קאי בר נפחא, פעם אמאל איז געשטאנען פאר מיר עלי בר נפחא, דער זון פון דער שמיד, ווער איז דער זון פון דער שמיד? ר' יוחנן, זיין טאטע איז געווען, זיין פאך איז געווען א שמיד, ער איז געווען א שמיד, א blacksmith. על כל פנים, רשי ברענגט א צווייטע גירסא, אז ס'איז א לשון סגי נהור, היות ר' יוחנן האט געהאט א הערליכע צורה, האט מען אים גערופן בר נפחא, א לשון פון סגי נהור. Similar וואס מ'האט גערופן, מ'זעט אין די תורה, די תורה רופט אן ציפורה אשת משה, אשה הכושית. כושית טייטש א שווארצע, יא א טונקעלע פרוי, ס'איז א לשון סגי נהור. היות ס'איז זייער א שיינע פרוי, האט מען גערופן מיט אזא nickname ס'זאל נישט שאטן קיין עין הרע. און די גמרא פרעגט, פארוואס רעכנט מען נישט אויס רבי יוחנן אויב ער איז פון די שיינע, פארוואס רעכנט מען נישט אויס צווישן די ליסט פון די שענסטע פון די וועלט, כ'מיין יעקב איז דארט און אדם הראשון, כ'דענק נישט ווער די ליסט איז אלץ געווען. זאגט די גמרא, היות ער האט נישט געהאט קיין הדרת פנים, ער האט נישט געהאט קיין בארד, אויב אזוי איז נישט included אין יענע ליסט, מ'רעכנט אויס איינער וואס האט אויך א הדרת פנים, די בארד געבט א הדרת פנים, ממילא האט ער, he didn't make it to that list. על כל פנים, ר' יוחנן איז דארט געזעצן, איבעי מיניה דינרי קרינאי, ער איז געווען א געלט changer, right, האט ער אים געבעטן, ווייז מיך די דינר פון קורדינאי לשערי בית טריפתא, איך זאל קענען evaluate ן ווי גרויס איז די שיעור פון א טריפה. איבעי למיקם קמיה, עס קומט אריין דער גרויסער ר' יוחנן, האב איך מיך געוואלט אויפשטעלן, מען דארף אויפשטיין פאר א לעבעדיגע ספר תורה, אבער ולא שבקני, ער האט מיך נישט געלאזט אויפשטיין. אמר לי האט ער מיר געזאגט, שב בני שב, מיין טייער קינד, זיץ, זיץ, אין בעלי אומניות רשאין לעמוד מפני תלמידי חכמים, איינער וואס ארבעט פאר יענעם האט נישט קיין רעכט during working hours אויפצושטיין צו געבן כבוד פאר א תלמיד חכם בשעה שעסוקים במלאכתם, זיי דארפן focus ן פאר זייער ארבעט און ממילא טאר מען דאס נישט טון היות ער ארבעט whether on commission whatever it is, אבער די ארבעטסט פאר יענעם, יענער צאלט דיך א salary צו טון די דזשאב אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ביסט busy אויפשטיין פאר תלמידי חכמים ביסט נישט focused נישט אויף די ארבעט און ממילא טארסטו עס נישט טון. זאגט אבער די גמרא, ולא, ולא, ניין מען טאר נישט אויפשטיין, כ'וועל דיך ווייזן ביי פארשידענע מצוות מען מעג יא, זאגט ניין ס'האט געלערנט א משנה אין מסכת ביכורים ווען מען האט געברענגט די ביכורים, די חברה וואס האבן געברענגט די truck loads קיין ירושלים, כל בעלי אומניות עומדין מפניהם, אלע store owners האבן געסטאפט די ארבעט, ושואלין בשלומם האבן געקומען פרעגן וואס מאכסטו, פון ווי קומסטו, wow אזוי דערהויבן אזוי special ביסט געקומען, ואמרו להם, אחינו אנשי מקום פלוני, מיינע טייערע ברידערס פון אמעריקע, בואכם בשלום, כ'ווייס נישט אויב מען פון אמעריקע מחייב אין ביכורים אבער על כל פנים פון צפת, בואכם לשלום, welcome welcome, we're happy to see you, שכוח פאר ברענגען די ביכורים, און אויב אזוי אויב מ'שטייט אויף פאר ביכורים לכאורה וואלט מען געדארפט אויפשטיין פאר תלמידי חכמים as well. אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט ניין ער גלייכט נישט צו מפניהם עומדין פאר די וואס ברענגען ביכורים מעג מען טאקע אויפשטיין אדער מען מוז אויפשטיין, מפני תלמידי חכמים אין עומדין פאר תלמידי חכמים דארף מען נישט אויפשטיין. now even though די בעלי מלאכה האבן נישט געדארפט אויפשטיין פאר די תלמיד חכם אבער פאר די ביכורים איז געווען א exception to the rule. אמר רבי יוסי בר אבין, בוא וראה כמה חביבה מצוה בשעתה, קוק ווי special א מצוה וואס איז א special צייט, it pushes away everything, פארוואס שהרי מפניהם עומדין, פאר די וואס ברענגען ביכורים דארף מען אויפשטיין אפילו during working hours ווען דו ארבעטסט פאר א צווייטן, אבער מפני תלמידי חכמים אין עומדין, מען טאר נישט אויפשטיין בשעת מען ארבעט פאר א צווייטן פאר א תלמיד חכם, זעט מען חביבה מצוה בשעתה, מען זעט ווי שטארק דאס איז, אז אפילו מער פון א תלמיד חכם. די ברטנורא שטייט אז משום האי טעמא שטייט מען אויף פאר א קינד ווען מען ברענגט אים אריין צום ברית. אזוי ווי ביכורים, ס'איז חביבה מצוה בשעתו, יעצט איז די special מצוה פון דעם קינד, ממילא שטייט מען אויף. אלע מענטשן פון שטאט האבן נישט געקענט ברענגען קיין ביכורים. די מענטשן פון ירושלים האבן נישט געקענט ברענגען, האט מען געמאכט א עסק. די cities האבן נישט געקענט, ביי זיי איז עס געווען אזא חשוב'ע זאך. די גאנצע וועג. האט מען געזינגען, מען האט געמאכט שיין. אלע דערפער וואו זיי זענען אריבערגעגאנגען. זענען ארויסגעקומען מקבל פנים זיין. ווייל אויב מען האט ארויפגעלייגט א בענדל און די פרוכט איז געווארן רונד, איז נישט קיין טאג פאר דעם. געווען א lucky אזא. אז ס'איז געלונגען. ווי א lottery איז עס געווען. okay. און די כהן האט אויפגעהויבן דעם מענדל, איז געווארן ס'איז נישט סתם אזא תלמיד חכם, ס'איז געווען א מכירה. מ'דערציילט אז סאטמאר רב זכרונו לברכה איז אמאל געווען ביי פדיון הבן, מ'האט אריינגעברענגט די קינד, און די עולם איז אויפגעשטאנען, האט סאטמאר רב געזאגט מ'דארף נישט אויפשטיין, ביי פדיון הבן דארף מען נישט אויפשטיין. זאגט ער, דאס וואס מ'שטייט אויף פאר א קינד וועגן חביבה מצוה בשעתו איז דווקא ביי א ברית, מ'קען נישט טון קיין ברית virtually, יא מ'דארף טון די ברית, די קינד דארף דא זיין, כדי מקיים צו זיין די מצוה דארף די קינד דא זיין. פדיון הבן קען מען טון אנליין, קען מען עס טון אויף Zoom, מ'קען עס טון אן Zoom, מ'קען עס טון אויפן טעלעפאן, אויב אזוי איז נישט די ריכטיגע גאנצע חלק פון די מצוה וועגן די קינד, אבער עס איז נישט, מ'מוז עס נישט טון. אויב אזוי זאגט ער, לכאורה ביי חופה וואלט מען אויך געדארפט בשעת די עצם קידושין אלס חביבה מצוה בשעתה, לכאורה וואלט מען געדארפט שטיין. any special מצוה, ס'דא א beautiful זאך פון רבי שלמה זלמן אויערבאך, ער זאגט פארוואס שטייט מען ביי ויברך דוד? היות חזל האבן מתקן געווען אז ביי ויברך דוד זאל מען גיין נאך געלט, שטייט מען אויף לכבוד די עוסקי במצוה, לכבוד די גבאים וואס גייען ארום נאך געלט, לכבוד זיי שטייט מען אויף. שיינע זאך. ויברך דוד, בעצם ס'איז די געלט זאך, ס'איז די גבאי וואס גייט ארום נאך געלט, איז געווארן אז איינגעפירט אז מ'שטייט אויף לכבוד דעם. דאס איז די אורבאך ישיבה? שלמה זלמן איז ר' שלמה זלמן, there's no, כ'ווייס נישט וועם דו מיינסט אבער שוין. על כל פנים. די גמרא איז נישט קיין ראי', ווייל ממאי, וויאזוי ווייסטו אז מ'האט געמעגט אויפשטיין דארטן פאר די וואס ברענגען ביכורים וועגן חביבה מצוה בשעתה? דילמא קען זיין, כדי שלא תהא נמצא מכשילן לעתיד לבוא, איז דאך געווען א שווערע זאך צו קומען דארט פון די אנדערע זייט לעבן לבנון, זאל מען אראפקריכן ביז די ירושלים, ממילא כדי צו מאכן א גרויסע מצב האט מען זיי געגעבן חיזוק, but really, סתם אזוי, האסט נישט קיין ראיה אז חביבה מצוה בשעתה. שטייט אין די משנה אז טאמער פעלט פון די קנה פון די windpipe כאיסר האיטלקי ביז אהין איז עס כשר. וואס וועט זיין? So דאס מיינט everything ביז א איסר האיטלקי איז כשר. וואס איז מיט די exact שיעור פון די איסר האיטלקי? איז עס כשר אדער נישט? אמר רב נחמן, חזל זאגן די שיעור פון א סלע איז כסלע, ווען ס'איז exactly אזוי ווי די סלע איז די דין כיתר מכסלע ממילא העט עס זיין פסול. So ווען ס'שטייט אין די משנה אז טאמער ס'איז נישט ס'פעלט נישט ביז די איסר איז כשר איז כאיסר, איינמאל די היצט שוין די size פון א איסר, כיתר מכאיסר שוין כאילו ס'איז שוין מער און ממילא העט עס זיין א פראבלעם. דאס מיינט כיתר מכאיסר אז ווען די משנה זאגט אז ס'איז כשר ביז כאיסר איז עס דעמאלסט איז עס כשר, טאמער ס'איז אנגעקומען צו א איסר איז עס שוין א טריפה, פארשטייט זיך מער פון דעם איז זיכער טריפה. וואס זעסטו פון דעם? אלמא קסבר רב נחמן אז עד ווען די משנה זאגט עד כאיסר מיינט ולא עד בכלל, ווייל איינמאל ס'איז שוין די size פון די איסר, אפילו פונקטליך, איז עס שוין א טריפה. איתיביה כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, איתיביה רבא לרב נחמן, חבל היוצא מן המיטה, א שטריק וואס קומט ארויס פון די בעט, איז עד חמשה טפחים איז עס טהור, ביז פינף טפחים איז עס נישט מקבל טומאה. So די אמאליגע בעטן זענען געווען געמאכט, ס'איז געווען א frame, א wooden frame, און נאכדעם האט מען געלייגט שטריק הין און צוריק, אזוי איז מען געלעגן דערויף similar צו פארשידענע cots וואס האבן היינט אזא spring מיט אזא tight זאך אויף וואס מען קען ליגן, so די שטריק איז דאך געווען, דאס איז געווען די base פון די בעט. Now ווען ס'שטעקט זיך ארויס דארטן א קליין שטיקל ביז פינף טפחים, שטייט אז ס'איז טהור, so די שטריק פאר זיך אליינס איז נישט מקבל טומאה, ס'איז נישט קיין כלי וואס מ'רעכנט אויס אז ס'זענען מקבל טומאה, ס'איז אויך נישט קיין בגד, פארוואס? ווייל א בגד איז נאר טווי ואריג, געוועבט און געשפינט, דאס איז נישט פון דעם און ממילא איז עס נישט קיין פראבלעם. אבער אויב ס'איז צוגענייט צו די בעט איז עס מקבל טומאה ווייל די בעט איז פון כלים וואס זענען מקבל טומאה, אפילו אויב ס'איז געמאכט פון שטריק. נאר די חלק וואס שטעקט זיך ארויס אינדרויסן, דאס איז נישט מקבל טומאה טאמער ס'איז פינף טפחים, ביז פינף טפחים ווייל ס'איז נישטא וואס צו טון מיט עס. היות ס'איז נישטא קיין usage פאר דעם, אויב אזוי איז נישט מקבל טומאה. זאגט די משנה דארטן, שטייט דארטן אז ביז פינף טפחים איז עס טהור ווייל ס'האט נישט קיין usage. מאי לאו חמשה כלמטה, אז אפילו ווען ס'איז פינף איז אזוי ווי ס'איז ווייניגער, אז א שטריק אפילו ווייניגער ווי פינף טפחים איז טהור, just like ווייניגער ווי פינף איז טהור. זעהן מיר פון דעם אז עד אין די משנה מיינט עד ועד בכלל. פינף איז נאך אלץ כשר. לכאורה איז דאס א סתירה צו ר' נחמן, זאגט גמרא לא איז נישט קיין ראיה, בכלל דאס זאגן חמשה כלמעלה, פינף איז אזוי ווי above פינף, אז אפילו א שטריק וואס איז exactly פינף איז אויך טמא אזוי ווי א שטריק וואס איז מער, ווען די משנה זאגט טהור ביז פינף מיינט עס ולא עד בכלל, ווייל איינמאל ער הערט פינף איז עס שוין מקבל טומאה. אויב די שטריק וואס הענגט אראפ איז מער פון פינף טפחים איז עס מקבל טומאה אזוי ווי די בעט אליינס, די גמרא זאגט דארטן אין די ביי די צווייטע פאל פון די משנה, מען זעט שפעטער אין די גמרא, ווייל מען האט וואס האט מען גענוצט מיט די שטריק וואס איז לענגער ווי פינף טפחים? א זכר צו די שעפעלע פון יציאת מצרים, מען האט צוגעבינדן די שעפעלע צו די בעט, אויב אזוי was official usage צו האבן די שעפעלע ביי די בעט האט מען געהאט א reason פאר די שטריק, another reason אז מען איז ארויפגעגאנגען צו די לייטער, וואס האט מען געטון? מען האט אנגעכאפט די בעט ביי די שטריק וואס האט זיך ארויסגעצויגן, וואס האט זיך ארויסגעשטעקט, און אזוי האט מען עס געקענט ארויפשלעפן אינגאנצן אויבן, so טאמער ס'איז געווען פינף טפחים און פינף and up איז שוין געווען מקבל טומאה. תא שמע כ'וועל פרעגן נאך א קשיא, די נעקסטע פאל דארט אין משנה איז מחמשה ועד עשרה אויב די שטריק איז פון פינף ביז צען טפחים טמא איז עס טמא ס'איז מקבל טומאה. מאי לאו עשרה כלמטה אז די צען גייט אויף אראפ in other words צען exactly איז נאך אלץ מקבל טומאה. זעהן מיר אז עד וואס שטייט אין די משנה איז עד ועד בכלל. ווייטער א סתירה צו ר' נחמן זאגט גמרא לא, עשרה איז כלמעלה ווען ס'איז exactly צען איז עס אזוי ווי מער פון צען, ס'איז טמא נאר ביז צען, צען און ווייטער איז שוין מער נישט טמא ווייל ס'האט נישט קיין usage, ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט מקבל טומאה, און ממילא צען and up עט שוין נישט זיין טמא. די פרשה פרשת בלק שטייט, בלעם האט געזאגט צו די שלוחי בלק, אם יתן לי בלק מלא ביתו כסף וזהב, אפילו זאל מען געבן אלע גאלד, אלע זילבער וואס ער האט, לא אוכל לעבור פי השם, קען דאך נישט טון אנדערש ווי די אייבערשטער האט געהייסן, לעשות קטנה או גדולה, וואס איז דער קטנה, וואס איז דער גדולה? זאגט די הייליגע אוהב ישראל, ס'דא צוויי מהלכים וויאזוי א מענטש קען געווינען א מלחמה, צו א fight, צו א וויכוח, צו אראפברענגען א מענטש, number one, ער קען אריינלייגן די שונא אין דר'ערד אריין, ער קען אים אראפרייסן אינגאנצן, אדער אויב ער הייבט זיך אליינס אויף, ער ווערט גרעסער, ער הייבט זיך אליינס, automatically ווערט די distance פון אים ביז די נעקסטע, און אזוי געווינט ער די וויכוח. האט בלעם געזאגט, לא אוכל, איך קען גארנישט טון, איך קען נישט אים קליין מאכן, און איך קען דיך נישט גרויס מאכן, איך קען נאר טון וואס דער אייבערשטער האט געזאגט, דאס איז לא אוכל לעשות גדולה או קטנה, אים קליין צו מאכן אדער דיר גרויס מאכן, on that note, thank you for listening and have a wonderful evening.